Maa bonor Minar bái, tuáñtti añára Rohingya koum loiyóre guru bátor mazé cúndor gorí ador muhábbotor sáte táito mone hoódde óile, tuáñtte yá ekkuwar gom ói zagói foribó, yá tuáñtte ekkuwar hóraf ói zagói foribó. Toi añára Rohingyar bútore hóraf óiye dé óile añára híbare somzai fari, buzái fari, zikká gorí fari, ikká gorí añárattú manúic híbare gom goríyaré añárar fúañti raká foribó. Kiyólla, íba añár jiran, íba añár dengóijja, híba añár decóitta, híba añár koumi, híba añár gabila ola, híba añár somajor manúic dé hotólla. Tuñí ek zagar, añára ek zagar, no? Tuáñtti añárar Rohingya koumor fúañti ador muhábbotor sáte táito mone hoódde óile honó ocubida nái. Kolmar bái, musolman bái, lekin tuáñtti social media mazé yá ekkuwar hóraf óiyaré aá foribó, yá ekkuwar gom óiyaré aá foribó. Gom óiyaré aiccé dé óile tuñí bafor kulot boiyaré hoibá hotá. Ar tuáñtti ziín gorá forer, ziyánor duara tuáñre Allaye hefazot goríbo, Allaye tuáñre izzot dibó, izzot Allar átot, beizzot Allar átot. Tuñí zodi izzotor ham goríle Allaye tuáñre izzot dibó, beizzotor ham goródde óile tuáñre Allaye beizzoti goríbo. Tuñí nahók maincóre ki gorí no faribá, kusúr bon thórai no faribá. Kusúri goijjé dé manúic íbaré tuñí ete sáf sutura hoói no faribá. Kusúri goijjé dé ítare tuáñttú mujrim bana foribó, kusúri no goríyaré kusúri gorí, goijjé, gorai goijjé buli hoiyaré golai aijjé dé manúic íbaré tuáñttú sáf gorí tula foribó, íte kusúri no goré, ítare ekká sáza dor. Íte kusúri no goré, ítare ekká ziyól dor. Íte no goré, ítare kiyólla goijjé buli hoiyaré tuáñra sáza dor. Goijjé dé híbaré goró na. En hoi tuáñttú hók ar batelor sáte tuáñttú ki gorá foribó? Social media mazé táa foribó. Buijjó né bái? Toi ARSA hoóde híba, incáallah, aijja no háilla, háilla no foóru. Óine bái, 14 din san zona fot táke, 14 din andár táke dé. Ó añára 14 din andáror mazé accílam deri, 70, 75 bosór añára zulum háiye deri, lekin Allaye sailé añárar foór aní di fare. Zedin incáallah añárar nosibor mazé foór aibó, foór aibó de yían garib incáallah, bicí deri nái. Incáallah mani fottí bái ende bekkúne incáallah hoó. Incáallah mani Allaye háthi háthi kobul goríbo, goró de. Incáallah mani Allaye kobul goríbo de. Te zedin incáallah Allaye añáráre fotaye Arkan milai dibo, hédin tuáñrattú lagibo ARSA tonzim íbare. Tuáñrattú to lagibo. Kiyólla íba Jondulla de etolla. Íba Jondulla. Tuáñrar Bangladecór mazé ziín Cék Mujibor fuañti ziíne Pakistan loiyaré tuáñra zibá jong goijjó híin honó Jondulla no. Gom gorí buzí hotá, ín mujahid no ín. Ín tuáñra meçilla goijjó de. Tuáñra kafer loi honó larái goríyaré honó Folostinot de musolman, Israil loi larái goríyaré zendilla ham gorér héndilla honó ham goijjó de no, din Islamolla goijjó de no, tuáñra zominolla goijjó de. No buzíla hotá? Lekin Arkanor zominor mazé ze bái ende ham gorér, añára Rohingya bái ende ham gorér de, ín óilde musolman loi de Yehudi loiyaré óiye fán óiye, musolman loi de Buddhist loi, óde de ítara kafer, kafer. Buddhist, Yehudi, Kiristan bekkún uggúa. Mane, te íba musolman loi de Buddhist loiyaré jong óiye de. Te musolman ziín asé híin óilde Jondulla, mujahid bái en híin. Híinor mortaba bicí. Te tuñí híinor safai diya foredde óile hókkan loiyaré aiyó. Híine kusúri goijjé de óile hókkan loiyaré aiyó tuñí. Te tará ki goijjé de? Tará haré kotol goijjé de? Í tuáñre ki goijjé? Tuáñr maa boinándore ki goijjé tará? Tuñí tarare cóntorac kiyá dhakíla? Aññí hotá yián loi edún lamba ói zargói de hotá yá. Tuñí ARSA bái endore, mujahid bái endore, tuñí cóntorac kiyólla dhaikkó de? Yián ekkán gorí safai diyar aiyóm hoiyé de. Tuáñra edún ikká uikká Aiyaz folana, Faruk, Maruk, e sei, Zubair, Mubair, inor hotá aññí tuáñra no hoitó. Ítara zodi kusúri goijjé de óile kusúri sáza Allaye de. Tuñí nahókkor mazé ARSA bái endore kiyólla tuñí cóntorac dhaikkó, yián ekkán gorí tuáñttú safai diyar aá foribó, noóile tuñí ki boni zaiba goi de? Hákiki, asóli, nosóli, ziín Ruáingga ókkol asé, iínor muúntu tuñí dagi manúic boni zaiba goi. Uottú faní di, tolottú gus haçi doiya boni zaiba goi tuñí. Tuñí ARSAr kiyá cóntorac dhaikkó? Añár decótta bái eggúa kusúri goijjé deri honó ocubida nái. Zubair hodí kusúri goijjé deri. IS hoóde íte kusúri goijjé deri, tuñí yíanor sóbut loiyaré aiyó na. Buijjó né báiyain hotá? Toi acá gorí de hotá buzí faijjó buli, hotá lamba hoói faida nái. Toi Mahbubul Alom Minar bái, tuáñre abbar last or mazé abbaró añí request gorí de, Hoillar bái, tuñí ARSA re kiyólla cóntoras daikkó, yíanor safai diyaré aá foribó tuáñr. Assalamu alaikum warahmatullah. Mahbubul Minarore hoó zadde bái, buijjó niya? ARSA r hakikot tuñí añárattú no faiba, añárattú sero ARSA ye mok mar diya sóiyi niya, hé ekkán faile hé ekkán óilo, añárattú ar kessú no lage re. Ere añárar hotá dóri buijjó no, fúni buijjó no, ARSA ye mok mar diya tuñí hoó né? Añára fúnir mok marar hotá fúni, tuñí deikíle tuñí hoór, mo añárattú mok maille kafi. Híba ítara zeéngori gorók goi. Híyan hé, híyan ar gainne héndilla né. Te ar uggúa bái iya, Zubairor ekka, Zubairor ekka zargói diya, Mahbubul Alom Minar hoó era. Mahbubul Alom Minar no hoiyó, Mahbubul Alom baf hoó. Mahbubul Alom Minar hoilé golti óibo. Mahbubul Alom Minar Rohingyar baf héen hoó. Mele giya Banglar bái ore hoó zadde. ARSA discussion group or mazé iín hoó fore diri. Ze Ataullah sáfore Mohibullar kes loi gólai aijje, hé kes yián saf gorí aner de yián amar tuáñrattú kiyólla engori duk lager? Hé? Ettór uggúa tonzimore ekkuare foñsai félaiye no ni, Mohibullar giya fire uore tuli di. Te íba saf gorí aner de yián amar tuáñrattú engori duk kiyólla lager de keén iye de? Mahbubul Alom Minar hoilé uzu banaiyaré hoiyó. Mahbubul Alom Minar loi nam dóille uzu banaiba agottín. Uzu banaiba de Mahbubul Alom Minar hoór híbar nam dóriba de. Kiyólla hoó né? Añára maa boinor foñsa foñsa lac ókkol tani tani aní ar uá dofon gorai diba, tuáñra honíkka giyó né refugee camp ottín? Mahbubul Alom Minare ze mehénnottún goijjé, maa boin foñsa foñsa maa boin hodún loi, sorottí sesai sesai aní aní ar dofon gorai de, hére tuáñra honíkka zonaza foraite foittó giyíla né, tódde modot goríba. Ei híyan Allah buli Mahbubul Alom Minarore Rohingya beggún di baf dahá foribo, baf, baf, baf. Dó baf hoilé fariba, dó bazi hoilé fariba, gura baf hoilé fariba, de héttor uggúa Mahbubul Alom Minar sáf íba. Mahbubul Alom Minare zedún ham goijjé añára Rohingya, Ataullah sáfor dái baade ar honó uggúa maincé goijjé de endilla ham muúntu ano sai. Engori Mahbubul Alom Minar gúare tuáñra télo de. Uggúa manúic Bangladecor bái añárar uzu mate diye, ar tuáñra híbar abas bon goríbare sódde. Íba Zubair óibo, íba Zeib óibo, Ataullah, Ataullah daiye Mohibullar no mare de sabut gorí diye, ar tuáñrattú engori ocánti kiyólla lager? Engori kiyólla ocánti lager de bái, engori tuáñrattú? Sabut óile añárar daiwa saf ói zaibo no ni? Añárar kes cán, Abu Ammar Junior kes cán giya fura zaibo no ni? Foila cúrur lombor or mazé Mohibullar kes dóri Abu Ammar Junior fore foijjé de. Añárar ettór uggúa amirore héttor uggúa nahák denjan lagai di gólai di tuáñrattú fenna furer niki? Tó Mahbubul Alom Minare híyan gorí de, ar Mahbubul Alom Minarore boccic na diya foribo añárattú. Tuáñra Mahbubul Alom Minare kiyólla tela maro keén iye de? Hátti diya hái de Mahbubul Alom Minare, hone diye tiya? Tó dile diyé keén iye? Rohingya tuáñra cúddo Rohingya tiya háfe, háfe dar gorí de, íbaye duk gorí dise asé, zati gom lage tar te diye. Tó eto de lakin tuáñrattú hotá. Mahbubul Alom Minarore baf dahó, baf, baf. Rohingya beggúne Mahbubul Alom Minarore baf dahó. Buijjó né? Mahbubul Alom Minar Rohingya beggúnor gura baf, gura baf. Dó baf hoilé fariba, gura baf hoilé fariba. Honno mortuwa giyé, híbar fune fune luwar lac dohón goríbolla. Ebbe home 100 lac dohón no goré. Ebbe home 800 bosóror mazé zedún Rohingya lac híba guzoijjé. Hon mortuwa guzoijjé. Last ot tuáñra buli fira gudda háilo, dahaitor fira gudda háilo. Tuáñrattú hé ki insani no táke? Ataullah sáb goli boiri gunzari óiye beggúne ekkene zikir uddú no gorór. Íba manúic añára engori matá di híba ki cókuriya le goró na, ekko bidecitto manúic. Tuáñrattú engori Mahbubul Alom Minaror fore tuáñrattú engori dabba diya forer. Hóde hóde Mondur hóde, Giyar hóde, Udongor hóde. Tó íba Bangla, Bormar hóde, hénkela, hénkela hór de. Ó matá di bare abas bon gorí de niki Bormar hói aró. Hé? Zubaire ki goijjé de? Zubair hóde íba e Rohingya la ki goijjé de, ki goijjé de? Íte ettór ledar buli hór, ze dur asé fuain dóri dóri zoiyor gola diye. Honikor muúntu giyé né, nahókko fuain gola gola dóri maitté de asé né, uggúa fuain sura de asé né, aturale baji baji mari félai din Zubair osóke no de. E nahókko mari mari félai hoi, te yá mati aijjé né. Laura ledar ede hainkir fua Zubair. Talla buli tuáñrattú engori furot de. Kiyólla furot de hín? Hé? Te ledar ere tar futi de beggún loi giya kere takla durai diye, tattí ledar beggún tattí tar bukor uore rakó accíl no ni? Te beggúnor uore durai diba de ere moza mari bola bakkat de niki? Sudir biyak koilla ledar Zubair za. Hé? Ki buzódde bái, enekor ki buzódde? Te ledar óito, tar futi de beggún kere ta no durai no dito. Te beggúnor uore foóñsai di, ere honíkka denga uggúa dóro gorí loi ar asté gorí zaibolla makkát de. Bal loi dar kóla de, bal buzó de beçai, bal buzó de. ARSA media group e hín hoó diri hotá, ar honnú hoó de hotá. ARSA media group e hotá hín hoó fore diri. Ar honnú hoó de hotá. Tal goró de re. Só iga mon di aníbolla kucíc goró na, sudir golti golti ma zindigi tái zaibo ni bekkol okkol. Golti golti ma zindigi tái zaibo goi tora. Só iga mon di anó na, ziba óibo. Hé? Añár túralle baijja baijja mari diya gewa, zubaijjar fun, gewa sokor maze guina fuke baha bainne ne. Cúore muti diye ne. Cúore muti diye ne, tora sokor maze. Ó beçain, hosuri gorí goijjé, itara kela añár túralle baijja baijja mari fele hoi, abas diye ne. Ó beça, na tollor baijja mari fele, fannu ziyol kela ga dóre mari kela fele hoi, eddin abas fúinno ne. Hé, Lahak ma Muhibullah ne ARSA re kessú sabut goijjé de no. Hán nagga ne ARSA re le, ARSA maze er ber sara ware ki goijjé? ARSA Muhibullah ki goijjé de? Kessú no gore. Hítar híte fakkai de. Hítar híte fakkai last ma hankir fuain de onno bái. E Muhibullah e ARSA re sabut gore hoi bafi aro. Dahait okkol moshwara gorí mari feli bade. Fijiti buzé de Muhibullah ARSA re kessú no gore, fijiti buzé de. Muhibullah ARSA re kessú hemayot no gore, saat no de. Te hé Zubaire saat dibo ne? Hé? Aró hoóde 13 zon sába bana foribo, 313 zon, ene hoóde ki ki hudu hoór hoóde, ya hoóde WLA hoóde, en gorélle, hé en gorélle. Muhibullah abas ín tuáñra no fúno. Last ma mari mari giyé goi. Baza diyé de giya, utare, ubar daiware. Tui hín sabut gorí ade, tuáñr te engori duk kela lage de kene de. Tui Zubair kiba ziba óibo. Só igar muúntu aile añára Amir sáb asan no ni, Amir sáb asan no ni. Amir sáb ekka kecottún uddár no ni. Tuáñra Rohingya ter man nai, ziyol goli bori tuáñra fete pura no forer. Fola cúru ke za giya, ama giya Muhibullah no ni, ARSA r Ataullar firo fore. Kettali nuarar dere. E ma bole minar bái zeddur bare to só igar muúntu ano. Tuáñra añára zindigi saat diyat así. Tui Rohingya tiyar gura ba hole faribo, doba hole faribo, dor boddo hole faribo. Tuáñr nam dóitti añára Rohingya ti uzu bana foribo, uzu bana foribo. Tui hé dun bala goijjo Rohingyare. Hé? Hon fosa maiya uggwar enjan lagai lagai ara hanki sudani zi. Hanki zi hotti totti re tui tore ne ma bole minar ti biri jade tore duli jaga horodde. Hé? Tudir biyak kolla maiya fain okkol. Há, cúkuriya, biyak dóile maf gorí diyo. Assalamu alaikum.